an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Yuzawwijuka ala ma amarallahu ta'ala. Nikahkeun ka anjeun ka istri anu namana Fitriani kalayan kawin perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Tarima abi nikah kaning Fitriani mas kawinna ku perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaina amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukur kama yanbaghi ala sayyidina Muhammadin alladzi khalaqa qalbahu min jalalik wa 'ainahu min zamalik. Asbaha farihan masrura muayyadan masura wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima walhamdulillahi ala dzalika amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma aslih data bainana wa alif bainahuma kama alafta Adama wa Hawa wa kama alafta nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khalijatal kubra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fi innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Hada du'auna kama amartana fastajib du'aana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warzuqna kamalal mutaba'ati lahu dhahiran wa batina bi afiyati wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukallahumma al-ijabah bi sirril Fatihah.